Nyob zoo, hnub no ces peb rov qab tuaj tim roob, dab peb mus dab tsi? Liab ploog lawm, xyov tooj tsis pom li os. Ua cas? Lub hnab ne nkawd. Lub hnab ne. Lub hnab nyob hauv dab tsheb. Muab fiab rau cas qw nrov luaj lauj. Ua tej ntshai tag li. Muab fiab rau. Muab fiab. Neb tseem nyob ntawm pov ntsaum koj ntev me ntsis. Ua lawv muab fiab tiag tiag li os. Los, ua lawv muab fiab nphaw. Nej saib, ob niag ntawd tseem pais de tab sis mas muab fiab xwb. Rov qab tuaj de cov txiv npaj ib peb de na. Nws liab ploog xwb lawm. Los zog, muab lub hnab los. Ntuj, lub no nyem txaus. Los zog koj lub hnab lub twg? Ncw tiag tiag li lawm. Liab ploog os. Los zog tsis koj xa kuv. Tsob liab vog no los yeej qab yam mas. Liab ploog xwb os. Rau peb tsum ko. Noj no tsam lwm zaus peb tsis tau noj. Re puag nrad, re puag nrad koj rog. Tus no mob siab tiag tiag, dhia ib plhaw plhaw plhaw. Ne, zeeg tau os. Tau nqis los tsam lwm zaus tsis tau noj. Tsob tim peb muab de heev tag xyoo ib xyoo no twb tsis laib noj tsob tim na. Nws yog de tid nws tau los ntau no. Peb mus tsev. Rog nqis tsuag. Tsis paub nqis tsheb, tsis paub nqis ntoo. Dhia luaj ha. Muaj muaj khaub nyab thiab tsis mob. Ntau tiag tiag. Ho mus nkag nkawd hnab, hnab dub dub tom no. Khaub ntau ntau. Seb rog nkawd hnab. Kuv mus de los. Ua, ne. Koj tsis nyem na. Txhob tias koj thaij ntev tag ntawd koj tsis nyem. Nws tseem muab cheem liab liab cia. Nws yog los txog ntawm ib tug no kuv cheem na. Liab ploog tab sis muaj muaj nplaj hav. Ntau tiag tiag li. Muab los los pov los. Tab sis yog peb lob noj lob haus los. Lawv puas yuav ne yom? Nws muaj cov yuav thiab os. Coj mus muag ib los 5 phav. Twb tsis txaus cov phav tim tsev no. Maj mam pov, paub tias nce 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 mus de mob tes tag. Txog koj nab hmo. Nej siab hiab mus kom nej mus los sis lawv ntsuag. Peb mus los yog ntsuag pob tswm mos hiab loj loj ces yus muab kiag tus hiab de kiag de kiag yus sab tod ces muab xuab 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 no ces teg ua kiag no ces nws poob tag. Hais tsis muaj. Peb tus ntxi niam hais tias nws me me aib yam li tseem me saib, koj cia nws hais tias fiav tom ces kom npaj qab ncaug nti rau nws fiav mam de. Tseem muaj sij hawm mus de, mus ua ntawm ob tsam yog de. Ntshai ntshai kuv cov kam, fiav los kuv ces nws de, peb mus cog lawm li nplej fiav los kuv ces nws yeej de yam li nws muab tsuag tsuag nws de qab ncaug de kiag niag fiav, nws coj los nyem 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 nyem. Ntau ntau yom. Ntau ntau xwb sis daim ntaub dub dub loj loj hauv. Coj mus do kiag ces noj. Lwj tsawv tsawv. Ob cas tshuav khab saub lawg yom, kuv muab cov ces ncw dav tag. Ib co hu dav qhov muag qhov, cov liab tod muab dav tag tsis pom li os. Peb co hu dab tuaj tim no, qab nab hu dab. Pov nram paj ntseg. Muaj li yog tias lus. Tam sim no hnav lub hauv qab. Kuv lub sab tid hauv tsheb pawv. Lawv ntau ntau liab ploog dub nciab xwb, qab qab xwb tam no. Teb kawm diam, tsis muaj li, tsis pom liab li. Tshuav me ntsis me ntsis xwb. No ces kuv coj peb mus hau taub cuag na. Ntej ces rau dej, rau dej ntej. Tas ces kuv mus khua taub rau. Hau rab me thiab rab loj. Rab me kuv laiv, laiv. Koj tsis nqa lub cam yawm. Nws xav kom luag tej mus tau mas mob tag rau tej zaum ua si. Rab loj tid. Nqa lub cam los thiaj zoo tw rau. Hau tawv si. Ub, txawv xaj rau. Tsis tau noj dua. Mus nqa ces ua dej. Hau tawv dua mam rau hau taub, hau tawv, hau taub, hau tawv. Pheej sab me zus. Dab rhuv. No peb noj tau thiab no tsis ne. Zaub nyooj. Zaub nyooj hab tso. Tsis paub. Ob xov tooj nrov lawm tau me. Phua me me zog mog. Ua koj phua loj mus koj ntag. Phua nplais mas hais mog. Koj muab kaus. Es yog hau tsis tau ntog dua hmo no. Hmoob nab npaj, Hmoob nab npaj ua tau pem noj. Noj tab sis mas muab tshais tawm, pog Hmoob tsab, peb tshais tawm peb tsis noj li nej. Noj es qhov nws muaj daim tawv ntawd qab rog thiab mas yom. Tiam sis peb tsis tau au kiag daim tawv, au tawv mas au cov taub mos mos. Hau ntxiv. Tsav plag zog. Tsav plag zog tsis txaus noj. Ua yom, ua yom. Nkig dhau. Tus no wb ces nkig npaum nkaus lub taub no na wb. Leej twg ib chwv cia dam kiag. Wb ces nkig nkuav. Cuag nplooj qhua lawm no nkig nkaj nkig nkoj. Es nyab nkawd nqa zaub nyoj los los? Nkawd nqa zaub nyoj los los? Ub, zaub nyoj qab qab noj nrog mov nplaum thaum sawv ntxov. Ha, lwj lwj los? Kuv xav kom ib txwm kam yuav qab noog tuaj kuv noj. Kuv yeej tsis noj qab no tiam sis mas thiaj ob no ho ntias no. Thaj pes tsag. Es ib pliag nag tuaj mas yuav tuaj no. Koj puas kam? Tau daj daj, kuv ua nab vas noj mas qab. Koj puas txawj nab vas no? No lawm. Ua noj qhov. Cov plooj plooj tsis pom tseeb. Tej poj Hmoob tsab no yws tau thiab. Tsuas kuv ib leeg twb nyob hauv nws, kuv thiab nws heev ib yam. Wb ces tsov toj tsov na, tau nyob tau kiag. Ho cov miv thiab cov niag miv ces thiab nas nrog wb nyob tsis tau li. Tab sis yog cov heev tes taw nrom nrom li no mas kuj qhuav thiab. Ho yog cov heev tes taw cuag zawv ces tsis qhuav ib yam li kuv no. Lam dag, heev ib yam. Loj loj tsis dai qhob noom noj lauj. Noj mov ntej. Mov. Yuav tag. Tsis muaj, muaj zaub nyoj. Koj coj los rhaub. Yog rhaub saum yuav kuj noj kiag hab mos. Neb kev ib tais. Tos dej npau mas, tab dej kub kub. Cas? Tab sis mas nyab twb tsis nqa hnab nab tas los, los yog nqa ne? Nab tas nrau ces kuj qab qab zib tshuav tuag ho. Nim no yeej tab tom haus. No ces kuv muab haus na, ib chim noj mam li thaij nej saib os. Taub dab rhuv mas ntxim ntxim qab xwb os. Tias rau tso. Thaum ua hau taub tso qhov cub, tab tom yuav npau no ces tsis muaj tsis tham ces yuav coj nej mus saib niag poj Hmoob no tuav kua txob. Poj Hmoob Xeev Khuam tuav kua txob. Kuv niam cov kua txob tsis ntsim ntsim lawm. Xyov mas kuv niam tuav kuv txiv no ces no xwb las. Saib cov neeg no tuav kua txob zaum li no. Cov no tuav kua txob zaum, di dhia laus sab tawm os. Los yog lub tshuaj khib tawg na. Ua yus noj xyaw cov zaub ntev qab cas na. Li ntawd puas yog? Nej peb saib peb tub yees no. Lawv tub yees no tsis ciaj yom. Kuv tias lub tub yees no nws tsis muaj fais, yam tias nws tsis ciaj. Laij luaj ne. Saib peb cov mov tag peb ua. Ne Nkais koj saib koj tsis ntseeg, kuv ua me me, kuv rau dej ntau npaum cas ne nws ib yam tau dej ntau ntawd lawm. Ib tug neeg. Ua ib tug hnoos tseem ceeb, hauv tseem txham zaws luag hais ntawd. Peb nquag nquag li ces peb tau kev xwb lawm. Tej nyab xab maim no npaum, tuav kua txob tas ces nws twb npaum yom.